Так, бу дьэ упаковкалаан эрэбин сөп. Дьааһыкпын булааны маннык гынным бу. Global Trend диэн сыһыардым. Таһыгар бэйэтэ Global Trend дьааһыга буолан хата үчүгэй баар маннык бэйэтэ эмблемата баар эбит госжиси кэнэ. Биир сакалаан киэпси хаалла уонна наһаа үчүгэй маннык зумнай пасларбыт киирдилэр. Как раз дьэ бати киирэн хаалла барыта көрүҥ эрэ бу. Наһаа үчүгэй батта барыта ас аһа барыта батта. Бүгүн биһиги Нам селотугар Нам Глобал Тренд компания командата сырыы аайы оҥорор аһыбал акциябытын оҥоро Аргуновтар дьиэ кэргэттэригэр бараары сылдьабыт. Соҕотох ийэ, түөрт оҕолоох, икки инбэлиит оҕолоох Аргуновтар дьиэ кэргэттэригэр бүгүн бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммыт маннык бэйэбит сэмэй көмөбүтүн биэрэбит. Кыргыттар! Аргуновтар дьиэ кэргэттэрин ийэлэрин Ленаны бу бүгүҥҥү маҥнайгы сааскы бырааһынньыгынан ититик истиҥ эҕэрдэлиибит Global Trend компания партнердарын аатыттан. Аны эһиэхэ доруобуйаны баҕарабыт, ыраас халлааны, дьоллоох олоҕу. Сөп онно бу бэйэбит кыра бэлэхпитин Ити диваҥҥа оҕолорун Аха. Мехл. Бу бальзамнарбыт, аха, бальзамнарбыт бу бааллар. Бу Perfecta Lux, онно Vitality Lux хайдах иһэргитин этиэхпит. Бу витаминнэр. Бу буллаҕына биир соҕотох киһиэхэ балтараа ыйга барар. Аха. Уонна бу курдук фрукталардаах, растительнай, саахар. Угу. Бу курдук. Онно бу хочу глухарина гнездо домашний торт. Города Сименсиденерлав бир. Биир мука полисахардос второго типа диэн. Дулук билбес аттарбытчы. Кенезди ыарылар диэбиттэрэ. Юридически яма. Ара биирин буллаҕына синдром Арнольда Киари. Бу аҕыстаах хаҕын туолар. Оны оны биири ханна бар? Биири бар. Биир эмчи уоһут.